musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala dawu sapa Khaisamatu Khaisamah asy-syaitanu utawi syaitan yaqulu iku ngucap sapa syaitan. Kaifa hale kaya apa yang ribu ngalahaken ni ingsun ibnu Adam sapa anak putu Adam. Bagaimana manusia bisa mengalahkan aku, jere setannya. Kata setannya. Wa idza radiyain dalam nalika ridho sapa ibnu Adam, ketika dia lagi senang, lagi suka, lagi merasa puas. Ketika seseorang merasa puas, jitu maka teko sapa ingsun. Aku bergerak. Datang hatta aku nasinggo ana sapa ingsun fi qalbihi ku ing dalam atine ibnu Adam. Iya. Masuk ke dalam hatinya. Ayo kamu mumpung lagi senang, ini banyak memberikan angin segar. Memberi angin segar untuk memuaskan, melampiaskan hawa nafsu supaya senang-senang. Tapi wa idza ghadiba ing dalem nalika sewot sapa ibnu Adam tirtu maka mabur sapa ingsun hatta aku nasihgo ana sapa ingsun fi ra'sihi iku ing dalem sirahe ibnu Adam. Kalau dia lagi marah, aku tidak lagi di hatinya tapi di kepalanya. Waqala, jadi pintarlah setan ini, makhluk yang sangat pintar sekali. Waqala dawu sapa Ja'far bin Muhammad al-ghadabu miftahu kulli syarr. Al-ghadabu utawi sewot miftahu kulli syarrin iku kunci saben-saben keblesakan. Waqala dawu sapa ba'dul ansar Ra'sul hamati utawi pangkale sikap kumprung al-hiddatu iku keras. Wa qaiduhu utawi pimpinane hamak al-ghadabu iku sewot. Wa man utawi sapa wong radhiya iku ngrasa puas sapa man bil jahli kelawan bodoh. Udahlah segini aja udah aku bahagia hidup ini. Istabna moko semugih sapa man anil hilmi saking sikap kalem. Wal hilmu utawi sikap kalem zainun iku adalah hiasan wa manfaatun lan manfaat. Wal jahlu utawi kebodohan syainun iku aib wa madaratun lan kerugian. Wasukutu utawi meneng diam anjawabil ahmaqi saking menjawab wong kumprung jawabuhu iku jawabe ahmaq. Jadi respon terhadap sikapnya orang kumprung itu adalah dengan mendiamkannya aja. Tidak usah dilayani, tidak usah meladeni. Merespon terhadap orang kumprung, orang kumprung apa sih bahasa Indonesia itu? Orang bodoh, yang bodoh tapi keterlaluan bodoh itu. Bebal. Orang bebal, orang ya tolol. Orang tolol. Itu responnya adalah tidak usah melayani dia. Dia aja tidak mau pakai ilmu, ya kita capek-capek punya ilmu digunakan hanya buat ngurusi gitu, eman-eman. Wa qala dawu sapa Mujahid qala ucap sapa iblis ma'ajazani banu Adam. Ma'ajaza ora gawe apes ni ingsun banu Adam sapa anak putu Adam. Falai yu'jizu moko ora bakal ngapesaken sapa bani Adam ni ingsun fi thalathin ing dalam telung perkara. Idza sakara ing dalam nalikane mabok ahaduhum sapa salah siji banu Adam. Akhadna moko ngalap sapa ingsun bihizamatihi kelawan congoke ibnu Ahad ya. Congoke Ahad kayak sapi atau kebo dicongok gitu kan. Udah ya nurut aja, nggak bisa kemana-mana, nggak bisa berontak. Fakudna nulinarik sapa ingsun hu ing Ahad haitsu ing dalem endi bae sikna karep sapa ingsun. Wa amilalan gelem nglakoni sapa Ahad lana kanggo kita bima kelawan apapun ahbabna kang seneng sapa kita. Lagi mabok. Wa idza ghadiba lan ing dalem nalikane sewat sapa Ahad
Qala maka ngomong sapa ahad bima kelawan omongan layak lamu kang orang ngerti sapa ahad. Wa amila lan nglakoni sapa ahad bima kelawan perbuatan. Yunadimu kang gawe getun apa mah. Wa nubakhilu lan dadiaken bakhil, dadiaken medhit sapa ingsun ku ing ahad bima kelawan apapun nikmat fi yadaihi kang ing dalam tangan lorone ahad. Wa numanni lan ngompori ya, memberi angan-angan, ngupai angan-angan, angan-angan, harapan, maringi ngupai harapan sapa ingsun hi ing ahad bima kelawan perkara layak diru kang ora mampu sapa ahad alaihi ing atase man. Wakila dikatakan li hakimin maring suwiji wong bijak, kepada seorang bijak dikatakan begini, ma amlaka fulanan li nafsi, ma utawi apa amlaka iku gawe atau gawe miliki opo ma fulanan ing fulan. Artinya alangkah fulan itu bisa mengontrol, itu sighata ajub, maaf ala atau maafil bihi, itu sighata ajub li nafsihi kanggo awak dheweke fulan. Alangkah fulan itu pintar mengontrol dirinya. Qala jawab sapa hakim, idzan la tudhillahu asyahwatu. Ini awas, di situ ada fi'il mudhari' jatuh setelahnya idzan. Jadi idzan itu menasabkan fi'il mudhari'. Menasabkan fi'il mudhari' yang berzaman mustakbal. Kalau fi'il mudhari' yang berzaman hal itu tidak dinasabkan oleh idzan. Kadza idzan in suddirat wala mukai fansib bi asyrin wahyaan walan wakai. Kadza idzan in suddirat wala mukai. Kalau idzan itu berada di depan kalam, kalau tidak berada di depan kalam tidak menasabkan fi'il mudhari'. Ana idzan ukrimuka, bukan ukrimaka. Sa'aji uka godan, sa'aji uka godan, kata Zaid kepada saya. Ana idzan ukrimuka, saya kalau Anda datang ke rumahku akan menghormati, memuliakan Anda. Ini ukrimu, tidak boleh ukrima karena didahului ana. Tapi kalau nggak didahului ana, ya idzan ukrimaka. Tidak boleh dipisah-pisah antara idzan dengan fi'il mudhari'. Kecuali pemisahnya itu adalah qasam, sumpah, atau la. Di sini jangan misalkan dipisah-pisah itu juga tidak boleh dibaca nasab. Idzan ana ukrimuka, tidak boleh idzan ana ukrimaka. Tapi kalau yang memisahkan antara idzan dengan fi'il mudhari' itu bersifat atau berupa qasam, idzan wallahi ukrimaka. Itu idzan di sini idzan la tudhillahu. La di sini sudah tetap idzan di sini tetap menasabkan meskipun dipisah. Tapi yang memisahkan itu la, jadi tetap berfungsi menasabkan. Ya, belajar ilmu nahwu itu ada peraturannya, baca kitab itu aja ada peraturannya, nggak bisa seenak-enaknya sendiri. Ini idzan la tudhilluhu apalah tudhillahu, itu mesti tahu, mesti jelas, mesti tahu. Kalau nggak tahu, waduh ya repot nantinya. Idzan la tudhillahu asyahwatu. Di sini bacanya tetap nasab karena meskipun setelah idzan ada pemisah,
Namun di sini pemisahnya sekedar la itu tidak mempengaruhi apa-apa terhadap amil nawasib. Wasyaraitu sihatil wasyaraitul bai'i salah satu misalkan an yakunal mabi'u tahiran, kan? An yakunal mabi'u tahiran, an yakuna itu kan setelah yakunu itu dibaca nasab karena ada an. Allah yakuna najisan, itu kan? An la yakuna najisan. Setelah an itu ada la. Nah, la itu tidak mempengaruhi apa-apa, tidak mempengaruhi i'rabnya amil nawasib. La tudzillah, kalau memang dia itu orang yang bisa mengontrol diri, pastilah idzan lamun mengkonon la tudzillah ora bakal ngasoraken hu ing iki fulan asyahwatu apa syahwat. Dia tidak akan direndahkan oleh syahwatnya. Kalau memang dia bisa mengontrol diri, kalau benar begitu, dia tidak direndahkan oleh syahwatnya. Wala yasra'a, lan orang banting hu ing fulan al hawa apa hawa nafsu. Wala yaghliba, lan orang ngalahaken hu ing fulan al ghadabu apa sewon. Wa qala ngucap ba'dhum sebagian ulama iyyaka wa diyusira wal ghadaba ing sewat fa innahu karena setuhune ghadab yusayyiru iku ndadiaken apa ghadab ka ing sira ila dzillatil iqtidar maring asore gawe alasan. Wakilah dikatakan ittaqu al-ghadab fa innahu yufsidul iman. Ittaqu wa diyo sira kabeh al-ghadaba ing sewat fa innahu karena setuhune ghadab yufsidu iku ngrusak apa ghadab, ngrusak al-imana ing keimanan. Kama yufsidu kaya oli yang ngrusak as-sibru apa kayu sibir, kayu yang pahit. Ya mungkin kalau di sini mahoni lah. Kayak oli yang ngrusak apa mahoni. Al-asala ing madu yang manis bisa jadi rusak rasanya oleh sebab kayu sibir. Waqala jauh sebab Abdullah ibnu Mas'udin unzuru nitenano sira kabeh, ningalono sira kabeh ila hilmir rajuli maring kaleme, maksudnya kalem secara bijak, kaleme wong lanang inda ghadabihi ing dalem nalika sewate rajul. Jadi ketika dia benar-benar lagi marah, gimana sikapnya? Wa amanatahu atau wa amanatihi lan ningalono sira kabeh maring amanahnya rajul. Jadi kalau ingin melihat, ingin menilai seseorang itu halim atau tidak, perhatikan waktu dia marah. Apa dia melampiaskan atau tidak? Kalau ingin menguji, menilai amanahnya seseorang, maka lihatlah inda tama'ihi ing dalam nalikane kumecere rajul. Lagi punya ambisi apa, kemudian dititipi duit, nanti gimana dia menyikapi duit titipan orang. Lagi butuh-butuhnya duit misalkan, lagi senang-senangnya. Wa ma utawi apa ilmuka iku pengetahuan siro, maksudnya penilaian siro bihilmihi kelawan kaleme rajul. Bagaimana kamu tahu akan kalemnya seseorang, bijaknya seseorang? Di dalam yaghdab ing dalam nalika durung sewat sapa rajul. Ya kalau lagi kondisi normal-normal aja, bagaimana kita tahu bahwa dia itu orang kalem atau tidak? Orang kalem itu dinilai waktu dia lagi panas hatinya. Sikap dia menyikapi panas hati itu bagaimana? Itu aja. Kalau keadaan normal, adem ayem, wajah itu sih bukan orang pemarah. Ya iya, tidak ada yang memanas. Kalau ingin lihat kalem itu, coba ketika ada seseorang yang memperkeruh suasana, sikap dia bagaimana?
Wa mau tawi apa ilmu ka iku ilmu sira. Maksudnya ilmu sira ki penilaian sira. Bagaimana kamu bisa menilai bi amanatihi kelawan amanati rajul. Idza lam yatma ing dalam nalikane ora tomak sapa rajul. Iya kan nggak bisa kita melihat, kita nggak tahu kondisi lagi adem ayem gitu. Wa kataba lan menulis surat sapa Umar bin Abdul Aziz ila amilihi maring pegawene Umar bin Abdul Aziz. An tegese an di sini an tafsiriyah. Maknanya sama dengan ai. An di sini ai. Idza ada juga yang bersifat tafsiriyah. Idza tafsiriyah. Di sini an tafsiriyah. An tegese atau ai la tuaqib. Artinya la tuaqib. Ojo menghukum sapa sira inda ghadabika ing dalem nalika panase sira. Ketika kamu lagi sewot, kamu jangan suka menghukum orang. Wa idza ghadibta lan ing dalem nalika sewot sapa sira ala rajulin ing atase suwiji wong lanang. Fahbis maka nahano sirahu ing rajul, kamu tahan saja, jangan kamu pukuli dia. Fa idza sakana nuli ing dalem nalika wis lerep ghadabuka apa sewote sira, fa akhrij maka ngetokaken sirahu ing rajul. Fa'aqib nuli menghukumlah sirahu ing rajul ala qadri dzambihi ing atase ukuran kesalahane rajul. Jadi seorang hakim itu harus memiliki kejiwaan yang stabil, tidak boleh emosional. Seorang hakim itu tidak boleh emosional, ya. Mesti stabil, memiliki kecerdasan emosi yang bagus, tidak mudah terpancing marah. Ada yang memanas, hati boleh panas, pikiran tetap adem. Meskipun demikian, coba diademkan dulu suasana ini. Setelah itu bicara tentang hukum. Jangan waktu masih panas bicara tentang hukum, nanti tidak adil. Wala tujawis aja melebihi sapa sira bihi kelawan hukumane rajul, aja melebihi 15 ing 15 apane sautan pukulan pecute. Jadi takzir pada masa Sayyidina Umar itu jangan sampai lebih dari 15 kali cambukan. Jadi Sayyidina Umar itu meskipun orangnya terkenal keras, tegas, tapi kan Sayyidina Umar itu sangat berhati-hati dalam memberikan eksekusi hukuman. Tidak gampang, tidak gampang. Pada masa Sayyidina Umar itu terjadi paceklik. Pada suatu paceklik, krisis ekonomi. Kebun pada rusak, nggak ada yang hasil, pertanian gagal semua, perdagangan lesu. Sehingga banyak kasus pencurian. Tapi tidak ada yang dihukum potong tangan oleh Sayyidina Umar. Tidak ada yang, karena setelah diteliti mereka mencuri itu bukan ya karena ada unsur terpaksa, ada unsur darurat. Orang itu kalau mau dihukum potong tangan, dihukum had, itu prosesnya lama. Prosesnya lama sekali, ketat sekali, tidak bisa sembarangan. Sehingga saking ketatnya Sayyidina Umar tidak mau memotong tangan siapapun di antara para pencuri tersebut. Tidak mau memotong, enggak mau. Ada unsur syubhat. Bisa jadi karena orang-orang kaya itu tidak berzakat atau zakatnya asal-asalan aja. Sehingga terjadi ketimpangan, suatu krisis moneter. Jadi orang mencuri itu tidak boleh ada unsur terpaksa atau dipaksa. Kalau ada orang mencuri dengan karena terpaksa atau dipaksa, ya tidak bisa dihukum potong tangan. Tapi ditakzir iya. Tetap salah, mencuri ya tetap salah. Tapi kalau dihukum potong tangan tidak boleh. Tidak boleh. Kalau ada unsur syubhat, ada unsur keterpaksaan, tidak boleh.
Wa qala dawu sapa Ali bin Zaidin aghladha pernah ngomong kasar. Omong kasar sapa rajulun sapa suwiji wong lanang min Quraisyin saking wong Quraisy. Berkata kasar li Umar bin Abdul Aziz maring Umar bin Abdul Aziz. Al-qaula ing ya gawe kasar al-qaula ing omongan kepada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, orangnya baik, soleh, alim, itu tetap aja ada orang yang tidak suka. Fa'atraqa nulinding klub Umar bin Abdul Aziz zamanan ing dalam zaman tawilan kang suwe. Tidak membalas omongane orang Badui tadi, ya bukan orang Badui, orang Quraisy ya. Tawilan summa qala nuli komentar sapa Umar. Aratu ngarepaken sapa ingsun ayastafiza ing yen to jongkongaken li ing ingsun asyaitan sapa setan bi izzis sultani kelawan kekuasaan status dadi sultan. Setan ingin menjerumuskan aku dengan dalih saya itu adalah seorang sultan, khalifah. Bisa aja saya hukum orang yang berkata kasar ke saya. Dengan gampangnya bisa pemimpin. Fa'analu Fa'anala nuli merkoleh sapa ingsun mingka saking sira al yauma ing dalam dina iki ma ing perkara tanalu kang merkoleh sapa siruhu ing ma minni saking ingsun godan ing dalam sekiki. Wa qala sapa ba'duhum sapa sebagian wong alim ulama dulu libnihi maring anake ba'du. Ya bunaya he anak lanang cilik ingsun layak butuh ora teteg al aklu apa akal indal ghadabi ing dalam nalikane sewat. Kamala tafbutu kaya oli ora teteg rauhul hayyi apa ya kenyamanane wong urip fitananiri ing dalam pira-pira tungku almasjurati kang diurubaken wong pandhe besi ambekan apa ya blenah ngono. Fa aqallun nasi utawi paling setitike manungsa apane ghodoban sewote. Aqalluhum iku paling pintere nas. Orang paling cerdas itu orang yang jarang sekali marah. Jarang sekali marah. Jadi manusia paling cerdas itu tidak mudah terpancing emosi. Kalau masih gampang terpancing emosi, wah itu dipertanyakan kecerdasannya. Orang itu banyak yang bergaya-gaya cerdas, tapi yang paling cerdas ini adalah yang paling bisa meminimalisir amarah. Fa in kana lamun ono apa ikilah ngurangi marah, tidak marah. Li dunia iku karena urusan dunia. Jadi orang itu tidak marah karena ingin mencapai suatu target, entah itu bisnis, politik. Karena moko ono opo tidak marah, maka namoko ono opo ora sewat dahaan iku arane cerdik wa makron lan makar. Tuh. Makanya politisi-politisi itu pinter senyum. Gak ada politisi merengut, sewat. Orang pilkada kan fotonya baliho-balihonya kan senyum semua. Gak ada yang ya tujuannya itu kan cari dukungan massa, mendapatkan posisi yang bagus di perpolitikan kan. Tuh, namanya cerdik, kelep, pinter. Wa in kana lamun ono opo orang sewat, ora sewate iku lil akhirati demi karena akhirat, kana moko ono opo tidak marah hilman iku arane hilman. Aran hilman itu iku arane wong kalem, wa ilman lan arane ilmu. Wallahu a'lam.